Wel, dyma ni. So, fi a Gwsion yn sylwebu ar gêm cynta'r dreigiau yn y cyngrair e chwaraeon Cymru. A mae yna newidiad eiliad olaf bron i tîm y dreigiau. Felly mae Tommy di ymuno ar tîm. Mae Rapid ar ei ffordd gobeithio ar gyfer yr ail gêm, ond gawn ni weld. Dyna problem pan mae rhywun o Gogledd America trio cydlennu pethau'n gallu bod bach o hwyl, ond dyna ni. So, croeso mawr i'r stream. Wyt ti'n gwybod llawer am chwaraewyr yma, Gwsion? Rhaid cyfadde bod fi ddim yn hollol gyfarwydd gyda'r bobl sy'n wario fe'n hyn o'n nawr, so mae hwn mi fod yn brofiad newydd i fi weld beth sydd gyda'r rhain i gynnig, yna fe? Ie. Ond fi gweld ambell i enw cyfarwydd fe'n nawr, bod yn onest, sydd wedi wario yn y gorffennol yn rhan o tîm e chwaraeon Cymru ac yn y blaen. Wel, Bensi bydden ni'n dweud yw'r un... fi'n siŵr bod... Puffins, mae... Rison, so ni gyda... Achos Rison, fi ddim wedi clywed am ambell un, ond Bensi yn bendant mae fe wedi bod o gwmpas y tîm cenedlaethol am spel, yn diwe? Ie. Ydy. Lle mae yna safon yn y gêm. Mae'n edrych yn gêm agos iawn. Ydy, mae pobl yn waren ofalus ar hyn o bryd gyda'i fan hyn. Fesa bod nhw'n jyst yn cadw golwg ar un yn pwy sy'n cled beth. Sy'n wastad yn rhan o gemau fel hyn pan mae doi dîm weddol newydd yn chwarae i gilydd. Bendant. Chi'n gallu gweld hynny. So, maen nhw'n trio gweithio i gilydd allan yn dyn nhw. Bron iawn, arbed gwych fyna. Dath hwnna gros y box yna, gallai hwnna wedi gael tapo mewn o'r rhwydd iawn gyda rhywun o'r tîm yn cweit i cloi i ymateb i hwnna. Pinch yna. Ie. Pe yn ôl mewn nawr. Oedd e'n lwcus iawn bod Rison yn dod gyda fe yna, gallai hwnna'n rhwydd iawn fod i'n mynd y ffordd arall. Ie. A snipe fi'n nabod achos mae rhaid i fi gyfadde, mae yna perthynas gyda'r tîm dreigiau fel reolwr tîm. O pan fi'n dweud reolwr, fi'n dweud nid fel coach, ond fwy fel cydlynydd. Dyna gair gwell. Achos fel ti'n gwybod, fi ddim yn chwaraewr yn agos i'r lefel yma o safon, ond dwi wir yn joio fe. Gwylio fe. Na, maen nhw'n lwcus bod ti ddim yn waren i beth sy'n ti'n clirio lan. Rookie of the year, fe? Dyna ni, Rison gyda'r gol cynta y gêm. Oedd hwnna'n dod, oedd nhw'n chwarae ddim mewn y bert i gilydd fan hyn, yr un dais mae'r un lle. Dim ond mater o amser oedd e tan bod rhywbeth fel antigwydd, lle bod yr amddiffyn bach ar chwar ar o'r cymaint o gyfleoedd. Ie. Ond dyna fel os lewn yn ôl mewn iddyn nawr. Ie. Fi'n credu bydd llawer o'r tîmau yma yn tîmau sydd wedi ffurfio just ar gyfer y gyngreir yma. Felly, falle, nawn ni weld ambell i ddim cweit yn chwarae gyda'i gilydd ar yr adeg cynnar yma yn y gyngreir. Ond chi'n gweld pethau... fi'n credu wrth i'r amser mynd ymlaen, bydd nhw just yn cyd-cysylltu a chi'n mynd i gweld lot o pethau... bydd y safon yn gwella, fi'n credu. Chi'n gallu weld nawr, mae'r palod di ffeindio'i grŵf fel petai, a mae nhw'n dechrau pasio a gwaith awyr hyfryd fyna, jyst i orffen y gol na. Ydyn. Ti'n gweld bod y palod yn chwarae gyda'i gilydd a da fan hyn. Ie. Ellis fyna yn... dwi'n mewn? Ongl anodd iawn i sgorio fyna, wedi cael ei mewn rhyw ffordd. Ie. Fi rhaid i dreigiau siapio hi yn eitha cyflym, fi'n credu. Mae'r palod yn mynd i redig i ffwrdd gyda hi, fi'n teimlo. Falle bydd e just achos cyfres o 5 dyn ni heddiw, felly cyntaf fi 3, dwi'n credu, dyna yw'r fi'n synwyr. Digon amser. Digon, a chiod, mae yr ail gêm, gyda 3 gol lawr a dim ond 45 eiliad, mae lot ar dreigiau wneud gêm yma, ond falle just
trio ffeindio rhyw fath o safon nawr ar gyfer yr ail gêm. Ie, gwmwys. As in, dim digaloni nawr yw'r gyfrinach fan hyn, a... Maen nhw gyd nôl, mae'r methu ddim yn ofnadw gyda nhw. Mae'r palod jyst yn peltro peli at ei gol nhw. Yna ni, oedd yn dod. Ond y pasol sy'n dod o'n mas ar hyn o bryd. Ie. Y pas da fan hyn da Ellis. Ie. Na, fi'n gweld Bensi, ie. Maen maen nhw ar y dda gyda'i gilydd ar hyn o bryd, dyna beth sy'n cadw nhw ar y blaen nawr. Maen nhw'n jyst bach yn gloiach, bach fwy clinigol gyda'r paso yma. Ond, dwi ddim dros o to. Mae unrhyw beth wedi digwydd yn Rocket League. Na, mae hwnna'n wir. A fi'n credu, gyda'r bron yr eiliad olaf, lwcus bod modd ffeindio sub, achos oedd sub greiddiol oedd y clips, ond mae fe di gorfod cael ei tynnu gwaith heddiw. A wedyn, chiod, dyna sy'n digwydd. Bach yn... bydd hwnna'n un fach o angen deffro nawr y dreigiau, ffeindio ffordd nôl yn yr ail gêm, ond fel ti wedi, mae'n ddigon o amser, a bydd angen just... Mae'n ddigon o talent ar y caf yn un gyda y dreigiau i wneud gwahaniaeth nawr. Ond nhw fel bod nhw'n second guess o hynny fan hyn, ddim cweith yn mynd mewn i bopeth, ond nhw wedi amddiffyn i dda o ystyried, dwi'n edrych fan hyn ar shots wrth y palad. Mae dros rhyw 15 o shots fan hyn gyda nhw. Mae'n lot o waith amddiffyn i'r dreig yn neud. Ie, benda. A fi'n credu mae Snipe yn chwaraeo'r cryf yn mecanyddol iawn, a mae just mater o nhw gwybod be maen nhw eisiau gwneud fel tîm, achos son nhw wedi cael ymarfer cyn heddiw gyda'i gilydd, dyw hwnna ddim yn sefyllfa gret, ond mae fe'n rhywbeth gobeithio dros y gyfres nawr, bydd nhw'n gwella a maen nhw'n gallu ffeindio'u tactegau rhwngthyn nhw. Dyna'r gobaith, fi'n credu, fan hyn. Wel, fi'n siŵr y neges fyna nawr yn dweud bod i prif chwaraewr y dreigiau newid droi lan. So, fi'n credu bod yna super sub yn mynd i ddigwydd nawr, ie? Ife? Mae'r tîm arall yn gofyn le mae'r ddoi chwaraewr. Ie. So, mae Tommy fi'n credu'n dod mewn. A mae... Sef Rapsi, efe? Oedd Tommy yn chwarae just nawr? Oedd Tommy, Snipe a Subzan. Felly pwy... fi ddim yn gwybod os na chwaraewr neu sub. Right, gawn ni edrych nawr ar yr... Cael di-look fel y cydlynydd. Ie. Just sort hwn. Odi fe ar y team sheet? Beth yw i enw? Ie, mae yn y team. Right. Right, fi newydd danfon neges e. Right. Wel, ni ddim ar y stream nawr. Gawn ni weld...
Wel, dyma ni. Waw. OK, fi'n clywed adlais. Just gwirio. Reit. Ni nôl. Right, fi'n clywed bach o adlais, ond... Yeah, so mae gyda ni chwaraewr newydd fan hyn, sef Rapid. Fe byddwn ni'n dweud yw ein chwaraewr mwyaf cryf, a mae'n ffantastig bod e wedi cyrraedd. Yn ôl bob som, wnaeth e cysgu drwy larwm, felly gobeithio nawn ni gael llai... Ie, clasic, efe, clasic. O, drech. A dyma ni, a dyna'r gwahaniaeth. Oedd hwnna'n gol dda, fi'n bod teg, yn wario fe bant o'r wal fan hyn. O ongl hynod anodd i gael pel mewn fyna, so what a teg iddo fe. Dyma ni. So, fi'n cyffroes iawn nawr. Chwarae teg i Tommy am sybio mewn y munud olaf a achub y dydd, ond hyfryd i weld yn chwaraewr cryfaf o ran y dreigiau yn troi fyny o'r diwedd mewn yn yr ail gêm, ond dyma fe. Rhaid cofio, mae yna tîmau cryf ofnadwy o ran Rocket League yn y cyngrau'r e-chwaraeon, a dwi'n cael y teimlad dyma bydd yr e-chwaraeon mwyaf agos fel gystadleuaeth. Allan o nhw gyd. Arbediad, gwych fyna. Eto, yn crocio, oeddi Snipes sy'n gallu gael hwn ydi. Maen nhw ar da nawr. Mae'r palod yn mwyn dod nôl mewn i hon. Dyn nhw ddim moyn gadael i'r reigiau gael un gol arall nawr. Na, dyna ni Rapid ar y bêl. Ydy, cadw pwys ymlaen. Mae hon yn agos. Na, rhwydd i Rapid. Mae Rapid band, ddim cweit i gallu glanio'n iawn fyna. Snipe. Yn syth yn fan hyn nawr, ti'n gweld bod cyflymder y dreigiau wedi cyflymu. Maen nhw fel sef bod nhw'n fwy hyderus yn ei hunain, bod pobl yn edrych ar ôl y bêl. Ie, mae'r 50-50 na yn troi mewn i na mynd i gyrraedd y bêl yn gynta. Ond dyna ni, gol nôl da Bensi. Felly mae Bensi, fel ni wedi trafod gynt, mae fe'n chwaraewr cryf iawn a wedi bod o gwmpas y garfan a wedi cynrychioli Cymru yn Rocket League. Felly mae'r duel na rhwng fel lefel Bensi a Rapid yn anhygoel. Mae'n mynd i bod yn diddorol i weld, achos cofio, dyw Rapid ddim di chwarae gyda'r boes yma yn tîm y Dreg eto. Dyma bydd y tro cyntaf fi nhw chwarae gyda'i gilydd. Felly bydd e mater o pwy sy'n gallu addasu a cyd chwarae gorau a setlo mewn i rhyw fath o batrwm. Achos, mae palod gyda chwaraewyr cryf iawn fyd, ond gawn ni weld nawr. Oedd Benzi i sgwr o gol unigol dda fyna nawr yn dangos bod ti ddim yn gallu rhoi unrhyw amser dda yn yr ar o gwbl. Dyle'r dreigiau roed wedi... Arbed gwych gan Rizon. Os rhywbeth maen nhw'n gadael i yr palod wario gormod yn yr awyr, mae'r rhaid yn rhoi fwy o bwysau arno. Unwedig o rhywun fel Benzi sy'n gallu gwneud y mwyaf o'r cyfleoedd yma. Mae hon yn ergyda ond Rapid yn... Yr ail nes i mi fod yn boenus fod yn Snipes yn cael ei off y lein fyna. Mae hon, fodd bynnag, yn gyfle. Dyma ni. Ond eto, y brwydr ma'n yr awyr. Mae'r palod yn gloi iawn lan i'r peli yma. Mae'r Rizon fyna'n cymryd chwaraewr y dreigiau mas fyna yn mwyn rhoi'r cyfle yna i'r ergyd am ddim i'r palod i gael hwnna mewn. So 2-1 nawr, mae eisiau... So nhw'n gallu gael gol arall nawr. Ni'n gwybod bod y tîm y palod mae'n dîm cryf. Dyn nhw ddim yn gallu fforddio gol arall fe nawr. Na. Mae hon yn bryglis mewn, ond dim cweit yn gallu gael ei... Ond mae'r ail na, ddim cweit yn gallu rheoli hwnna. Ond rych... Gwella... I'r canol. Snipe? Mae hon yn ergyda, cweit. Dim cweit. Ond, mae'r dreigiau wedi gwella'n
barod yn un o ar y teg. Ie. Drech y gwaniaeth fyna, Rapid yn tria me lan, parod yn syth bin lan yr awyr, yn siŵr bod y ddim yn gallu chwarae. Maen nhw'n gwybod taw fe yw'r dîm peryg yn y tîm ma. Ie. So nhw ddim yn rhoi unrhyw cyfle iddo fe fynd i unrhyw le. Na. Sy'n bwys gyda ddim un o'r rhain fan hyn nawr. Os mae Ennis yn ben sy'n llir rhywbeth fan hyn. Dim cweith i gyda'r bwys o fe hwnna. Beth yw dy obeithio di ar gyfer y dreigau tymor ma? Wel, fi'n credu, mae fi'n cyffroes iawn i'r... Fi'n gobeithio gallen nhw mynd yr holl ffordd a herio... A i fi, o'r cychwyn, mae'r tîm cryfa sydd ar bapur, sydd wedi chwarae gyda'i gilydd, yw'r tîm y Swans, sef fel elyrch, achos mae Foxy, Tadpole a Marvels. Ond o'n i'n benderfynol o ffeindio ffordd o gystadlu a o'n i'n ffodus iawn i gael Eclipse yn rhan o tîm hyfforddi y dreigiau a fel helpu gyda recrwtio. Felly mae Eclipse yn hyfforddi Cloud9 a maen nhw'n tîm yn yr RLCS. Gywir. Felly, dwi'n gobeithio... So, trwy y cyswllt fanna, mae Rapid i cytuno i bod yn rhan o'r dreig. A oedd e'n ffantastig i gweld, achos gyda amser, fi'n credu mae bob un o'r chwaraeon yma yn mynd i gryfhau a mae lot fwy o sylw, nhw'n mynd i ffeindio'r talent o ran y chwaraewyr, ond mae'n neud yn bach fwy diddorol os chi'n gallu cael ambell i chwaraewr cryf iawn i just gweld nhw'n chwarae ar y platform yma a bod nhw yn y cyngrair yn y cyngrair yma. Mae'n peth hynod i feddwl y tro cyntaf mae chwaraeon Cymru di wneud hwn a chi'n gweld rhai'r goreon y byd gallech chi dadle. Ie, sicr. Na, mae'n greu i weld y talent ma. A dyw'r gyngor ddim jyst ar gyfer pobl o Gymru na fe i raddau, as mae'n gweithio i bawb. Mae yna reolau, mae'n rhaid dweud, mae yna reol o ran, mae rhaid bod yna gynrychiolaeth o Gymru, ond fel bob gamp neu bob chwaraeon, chi'n mynd i gael sefyllfaoedd cyffroes lle chi'n gallu dysgu lot gan y chwaraewyr gorau'r byd, a mae hwnna'n mynd i gwella sgiliau'r Cymru sy'n cystadlu wedyn. Ydy, yn sicr. Fi'n cytuno dyn ni. Bach bod y rheolau mewn lle, ond mae fe'n dda i gael y talent gorau mwyn dangos y sgiliau neu gwella. Drech fan hyn, a mae'n cael ei. Sorry, fi ddim yn didiedd o gwbl, ond dyna ni. Os dim rhaid i fi bod, achos mae hwn fi wedi bod yn eitha amlwg o'r cychwyn, felly mae'n iawn. Fi just yn fel rhywun sy'n trio cydlynu pethau, peth ola chi eisiau clywed bod y person cryfach yn eich tîm ddim di dweud unrhyw beth i chi, a edrych ar y ping na fyd. Dyna'r thing o, chi'n gallu gweld 801, chi'n gweld fyna beth yw, be fe'n neud i'r tîm o ran gwella safon y tîm, ond mae rhaid i snipe a subs am bod o safon, achos mae'n game o dri berson fan hyn. Chi methu cael just un person really, bod e'n cryf iawn, mae snipe wedi ennill yn yr NWEL, sef y cystadleuaeth prifysgolion, a mae Subsan wedi chwarae lefel prifysgol. Fi'n gwybod mae fe'n naid i fyny, ond chi angen pobl i gefnogi sgiliau rapid mewn tîm, game tîm yw i gallu llwyddo ac ennill. Dyna'r peth. Bu rhaid i nhw gyfathrebu a ffeindio rhyw ffordd o gyfnogi rapid a i fe cael y ryddid i neud be mae fe'n neud. Mae sgiliau di ryd o fe. Mae fe'n gallu neud stuff bod pobl eisiau yn breuddwydio allu neud. Ond welon ni gyda Bensi fanna, mae fe'n gallu neud ambell i beth hynod hefyd.
O, di. Ond beth oedd Subsan i'n efo nawr, ddeith erbyn 3 gol fwy na unrhyw un arall ar ei dîm e. So mae fe fel bod e'n gwaith caebarhawn a'n y cefen eitha lot. Yeah. Yn rhoi cyfle i Rapid. Yeah. Fy mlaen a neud beth mae fe'n neud orau. Yeah. Oedd game management nhw'n gael efo y Greigiau fel lot gwell na'r game cynta welon ni. Yeah. Mae'n neis i weld hynny, ie. Ydy, Rwy'n o'r glifin un nawr, achos bydd y palod yn gwingo fan hyn nawr, maen nhw'n moyn dod nôl mewn i hon, bydden nhw ddim yn hapus bod nhw'n rhoi hon y band fyna. Na. Oedd Rapid yn sicr wedi taflu nhw band, achos oedd y gêm mor wahanol i'r gêm cynta na. Ond... mor bwysig gan Subsan fyna. Mae fe, fel ti'n dweud, mae'n solid yn y cefn fyna. A mae fe'n holl bwysig achos mae cydweithio'r palod mor gryf. A tiod, fel ti'n dweud, mae'r X-Factor gan Bensi hefyd yn yr awyr. So bydd rhaid i nhw barhau. A bydd diwrnod prysur da Subsan just yn gwarchod achos maen nhw, pan maen nhw yn chwarae gyda'i gilydd fel hyn, mae angen rhywun i gallu bod yna cyn nhw i just bod yn bloc iddyn nhw. O, dyma ni. A be mae Snipes yn neud yw, mae fel sef bod e'n chwarae tu ôl Subsan. Ie. Yn y trydydd dyn am ybdau. So, bod i stats y ddim lan, mae fe yn neud bethach, o'r teg iddo fe. Ie. Ond ddim cweith mor amlwg, wrth gwrs, falle ddim cweith mor dechnegol ar ddoi arall yn y tîm. Ond un o'r Rapid fyna syth lan, ti'n ar gwaniaeth rhwng nawr a'r gêm cynta na welon ni. Maen nhw nawr yn herio y palod yn yr awyr. I'n siŵr bod i chwaraewyr gorau nhw ddim yn cael cyfle i wneud rhywbeth. Bron iawn cael y dybl fyna. Snipe yn yr awyr. Ymdrech dda fyna o'r teg dde. Oedd e just about i rhaid mas o boost am ffodus. Ond dangos bod i dechnegau yna, mae'n sicr yn rhan yn ator o'r tîm. Ydy. Eto, dyma fe. Snipe! Waw, dyna ni, o'r awyr. Right. O'n i jyst yn sôn am techneg, y mecanyddol yn gryf ofnadwy hefyd, a mae fe'n gallu neud y stuff ma, a fi'n credu mae fe'n mynd i, mae'r hyder yn codi yn tîm y dreigiau nawr. Just dal ati bydd angen i Rapid yn yr awyr, just yn symud e mas o ffordd. Na fyna, Stripe yn sicr yn codi hyder nawr, mae fe'n waren fwy, mae fe'n mynd amdani fwy. Mae hon yn un bryglis, os nag nhw'n ti cael y hon. Mae Rapid yna fodd bynnag. Stripe yn mas o ffordd, un lawr fan hyn. Un lawr. Oedd e bron roi hwnna'n gol un am yna. Pinch da fyna ffat llawr. Mae hon yn un bryglis, os mae rhywun lle mynd lan. Oedd angen y cyffyrddiau yna o Snipes yna ar y teg. Subsan, gol agored? Dyna ni, Subsan. Dyna'r gol. Ond dyna peth dwi'n teimlo fyna oedd y palod just i gwthio pawb fyny gymaint, oedd neb nôl dyn nhw. So o ran y cylchdroadau... Wel, nath Subsan, bwmor bachan, so oedd neb nôl yn diwedd. Oedd doi wedi cael ei bwmor fyna dyn nhw, sef rhan o'r gêm yna fe. Ie. O, dyna ni. Mae... Be fi hefyd wedi bod yn gweld Snipes yn neud iawn, yn dda, yw wedi bod yn dawel bach yn dwy'n boost y tîm arall o'r Corneli. So, ergyd fan hyn nawr, na gol da. Mor y teg, cyffyrddiad da yn Ellis fyna i gorau'r pas. Ond, maen nhw wedi rhyw fath o canslo mas y petai. Effaith y palod yn yr awyr, sef beth o'n nhw gryfar yn y gêm cynta yna. Ie. Rhaid, ni nôl mewn, un gol sy'n dyn ar to. A Rapid yn triad dawnsio yn yr awyr. Ond Ellis yn dymu'n fyna i stopo, ond mae hon yn un bach bryglis os mae ni. Dyma ni. Yr un symudiad eto, Ellis jyst yn benni di bant. Rizon yn bwrw i mewn i'r man peryglis fyna. Yn anffodus, sydd ddim yn gallu ymddiffyn hwnna sydd wedi'n digwydd yn union syth fel a. Na. O'n i baib ti yn y gol. Na, oedd jyst neb nôl ar y foment yna. Ond...
Rydych mae'r safon yn dda ar y teg. Ni'n gweld lot o dribl yn yr awyr, bwrw'r bel lan mewn mannau pryglus. Gall unrhyw beth ddigwydd pan mae'r bel lan yr awyr na. Stwbta fyna wedi cael ei dynnu mewn braidd. Dyle hon fod, ond na, mae mewn rison ar y bel fyna ar y gwylod. O doi lan ar y wal gyda nhw. Over-commito fel petai. Yeah. So dim ond un ddydd angen fyna nawr, a rison yn cymryd mantis ar ffaith bod substant dal ar y ffôn nôl. Ie, bydden nhw ddim yn hapus y dreigio fyna. Gyda doi yn mynd am yr un bel, mae just y diffyg chwarae a cyfathrebu gyda gilydd. Am arbediad o'r llinell y gol. Hwn yn bryglis ar cofio, doi am yn un, ond rison o'r teg. Ei substant oedd e, fe? Substant, ie. Neu gwaith da. Rapus fyna, ond drich, oedd y bel yn yr awyr am spel fyna, oedd rapus i gyffo dod bellter mawr. O'r Kevin, just bach yn look. Lovely. Bach o look, ie. Bydd e ddim yn dweud hynny, fi'n siŵr bydd e'n dweud, dyna ni'n trio wneud. Miwn i'r polyn. Elis, wedi cael ei dwyllo fyna. Ie. Ddim cweith y siwrli oedd e. So 3 ar 1, 45 eiliad i fynd. Popeth i fynd am fan hyn nawr. I siŵr o fod, gallai fod 2 neu 3 gol arall yn hwn. Cofiwch 30 eiliad ar ôl, gallai rhywbeth ddigwydd. Ie, mae'n... Wys fan hyn. Game mor agos rhwng y ddoi. Yr un, sy'n neb yn gwneud camgymeriad fan hyn nawr. Mae'n rhaid i dewis paso i snipes. Os yna'n gallu cael tos cyffyrddiad fan hyn. Dim cweud, mae Rizon yn gallu gario hon o mas yn weddol. Dim ys ergyr orau fan hyn. Cofia, Subsan yn gallu mynd ar hon. Dyle boi yn rhwydd. Ond, oedd e'n lwcus fyna. Oedd Benzi'n lwcus fyna bod e'n cweith i gael y cyffyrddiad oedd e'n moyn. A fydd hwn yn gêm arall yn amser ychwanegol. Edrych fel, neu o'n i bai... Cadw fe fyny. Mae wedi cadw fel lan. Na, dim cweith, mae hwnna mas to. Dyn nhw mewn. Dyle hon fod yn rhwydd. Fi'n siŵr. Rapus a bron. Oedd rapus bron yn cawlach o hwnna. Ie, progress iawn. Rhaid, Pier yn canol. O, mae wedi cael rownd. Bwys i na. Rapus, na. Dwi'n to. Rapus yn wario. Mae wedi cam fwr o hwnna. Le mae hon yn mynd fod brag. Subsan i'r ddau gadw ddyn yn hanner un. Gyffyrddiad gwych fyna. Mor teg, i gael hwnna nôl mewn. A nwcsus, Subsan bron darllen hwnna'n dda. Reit, Subsan bach yn arfer ewn nawr. Dwi'n dod mewn iddi, ond Subsan wedi mynd lan i'r awyr o'r diwedd. Mae eisiau Saibs gael gwrdd cyffyrddiad fan hyn nawr. Rizon yn trial bwrw'n ôl mewn. Ond Rapid yn ddigon da fyna i gael ei nôl. Ti'n gol y gorau? Ni wedi gweld hwnna blaen. Na ni. Dyna ni. Wel am game. Y dymu tro na. Ie, war y tig. Ni wedi gweld Rizon yn... Nath Rizon gael cyffyrddiad ar ei fyd y bwrw i lawr, war y tig. Gol dda fyna, gol tîm, oedd y 3 wedi cwrdd oedd yna cyn bod ni'n mynd mewn. Ie. Right. So beth yw i, 2-1, ie? 2-1, ie. Cynta i 3, so un gêm arall i'r palod. Ie. A nhw fydd yn mynd ar gêm un. Ie, neu bydd dod nôl, bydd y dreigen gallu cael 2 ar y trot jyst i cipio hi. Gawn ni weld. Ond ie, mae safon wedi bod mor uchel. Mae'n dda, chi'n gweld bod na... Mae yna dalent ar y ddoi tîm, mor agos. Mae'r dechneg sy'n cael ei ddangos yn wirioneddol arbennig war y teg i'r ddau dîm. A dwi'n ond ddim dros o to. Na. So ni wedi gweld beth mae Rapid yn gallu gwneud bod ni'n gweld bod y palod wedi dal amlaen i'r ffaith bod Rapid ddim jyst yn berson sy'n llanw mewn. Na. Mae Rapid yn sicr yma i ware. Ydy, chi'n gallu weld y ping na Rapid, 268, ond gobeithio mae hwnna just y blip bach o hwnna. Mae ddim yn rhywbeth hir dymor. Diwar y ping yna ddim yn wych. Na, ddim yn pleserus o gwbl. Ari, mae lan yn y 400 yr un a bryd, so ti holi fe mwna?
Ie. Ie. Felly, Gyd i chwarae am. gêm 4. Gofio, y palod yn ennill hon, a bydd y palod fydd yn cael y pwyntiau. Ie. So, os ban nhw'n miso honna, ond rapid fan hyn yn bwrw nôl mewn. Os na, ddim neb na i gymryd yr ail siargyd, ond eto'r paso fan hyn. O, ddesiau hwnna o snipe. Just i bwrw'r bach am mas o'r gêm. Eto, y palod yn rhoi'r pwysau ymlaen. Dim boost yr ôl o lot o'r chwaraewyr yma nawr. Byddwn nhw moyn cael gwared ohony cyn i'r ymwneud cyfle iddyn nhw ail stocio'r boost na lan. So, os ban y snipe yn cael gwared i, rhaid, na mae'n cyfle i bawb siarge o lan bach. Y subsan o'r wal, ond Rizon just yn gwarchod e i'r canol y cae. O, y gol cyntaf fi, Bensi. Mae wedi gwneud lot o gols fel na o'r awyr a just... Ie. Mae na, mae fe'n ganol popeth, Bensi. Ydy, bendant. Mae eisiau dreigen ar cael bach o afel ar y gêm a dyn nhw eto colli bach o ddefnyddiaeth yn yr awyr. Mae'r palod yn ennill y frwydr ni ar hyn o bryd, sef y frwydr sy'n dueddol o ennill gêm chi yn Rocket League. Mae'n cyffyrddio fan hyn, na, rapid yn un dda i gael hwnna. Dyw hwn ddim yn saff oedd bynnag, ond, Rizon yn y wych fyna i gael yr ail gyffyrddiad oedd angen hwnna fyd. Nôl mewn, Sosma ddim cweith, mae hon yn edrych os mae'n mynd holl ffordd. Y dreigen o dechrau wario bach rhy galed. Ydy. Ti'n gweld bod nhw'n gyd mlaen. Yn gyffio hi, ydyn nhw. Mae jyst yn trio wneud Wel- pethau digwydd, ond eto'n gadw ei hun yn eitha agored yn y cefn. Oeddi, mae'r palod jyst yn cymryd i pwysau nhw. Ie. So, mae'n gallu gwneud hyn, mae'n cymryd y bel oddi ar y wal. A mae wastad rhywun na ar gyfer yr ail bel na. So, yn wahanol iawn i'r anffodus i be mae'r dreigiau yn neud. Dwi'n ddim cweit yn ar gyfer yr ail bel. A fel ein dweud gynnau, o ran y boosts, oedd yn yr ail gêm nath y dreigiau yn riso fyna yn cael gol o ongl fach. Anodd iawn eto, mae'n cwpl o gols dadis o mewn wrth rhoi'r chwaraewyr yma. Dyw hwnna ddim yn rhwydd. Na. Neb yn disgwyl hwnna. Na, ddim o gwbl. Oedd o'r ongl na, right o'r top o wal. Gred. Efe na'r cnocio nawr. O gasgen yr arch. Ie. Mae'r hoelon yn mynd mewn. 4 i ddim. Mae dal 3 munud ar ôl cofio. Gall unrhyw beth ddigwydd. Ond mae fel sy'n bod y palod yn dechrau setlo mewn nawr i'r frwydr awyr yma. Maen nhw wedi i hennill. Ie. Ie. Ymddiffyn da fyna. Le mae... Oedd rapid yn disgwyl pel lawr y lein fyna. Ie. So, mae wedys i gyda felly bod yna bach o... Just dysgu siw mae pawb mewn hara yn dechrau digwydd fan hyn. Ie. Ie, byd nhw'n dysgu lot o'r gêm ma, fi'n credu, achos oedd yr ail gêm yn y gyfres mor wahanol i'r gyntaf. Fi'n credu y bach o sioc i'r palod, ond nawr maen nhw wedi fel petai addasu i hynny, a mae dal lot da'r dreigiau i ddysgu am i gyd chwaraewyr, i just gwybod fel ti'n disgwyliadau, ble mae rapid eisiau'r bel yn ymosod, a beth yw rôl pawb, fel dweud o snipe yn cymryd y boost yn y corner neu pethau fel yna. Mae nhw'n pethau, mae'n well i gwybod am y tîm a mae rhaid i'r cyfathrebu bod mor dda yn y cyfnod yma, just i dal fyny, really, gyda sut mae y cyr chwaraewyr yn chwarae. Wel, welys i fyna, nath rapis baso honna i'r canol, yn disgwyl bod rhywun na, ond o snipes wedi pwysio reit lan i'r top cornel. Ie. Wisio fod bach yn agosach at y tîm.
Ergyd dda fyna. Ti'n gweld bod y palon nawr yn dechrau mwynhau hynny, mae pawb ar y backboard. Ond credyd, mae'r Treigiau wedi warin dda, maen nhw jyst i canu meiddi'n yr awyr. Gyd sy'n digwydd yn hyn heddi. O, ddim cweit. Y syniad yn gywir. Os na... Sorry, gynnu. Os na chwaraewr arall i ddod mewn nawr i'r tîm yma? Pwy nawr? O ran... O ran y Dreigiau. Y Dreigiau. Wel, yn greiddiol, Eclipse oedd y sub. Felly, gyda fe'n gweithio, methu bod yma heddiw. Tommy D nath dod mewn, just fel sefyllfa argyfwng, really. Ond oedd e o gwmpas y tîm yn y try-out a pethau, felly dwi ddim fel rhywun hollol random. Oedd e wedi... Ond dyna, fi'n credu dyma bydd y tîm gyda Eclipse yn fel y hyfforddwr a chwarae os rhaid, ond ie. Na, gwir, potensial yma. Safon y palon yn sicr o trwyddo, felly gwyn i weld na beth yw safon pawb arall yn y gyngor wrth gwrs. Ond, gyda Bensi fan hyn yn benni popeth mae'n gallu. Ydy. Gallen nhw fod yn y mix. So'n amlwg nes di enwi bod tîm Abertawe yn weddol gryf. Ie. Weddol gryf, ie. Fi credu nhw bydd ffefrynnau o'r cychwyn, ond fel ni gallu gweld fan'na, mae gymaint o dalent o ran chwaraewyr cryf Rocket League yng Nghymru. Does na ddim... So ddim chwaraewyr gwael fel petai. Da! Un munud. Right. Right. Fi'n cael bach o adlais fan hyn, fi'n siŵr pam. Na I just gwirio un beth. Right. Credu... Dyle hwnna bod yn well nawr. Iawn. Mewn order ti? Mae'n nôl ond fi'n credu mae yna bach o'r leis. Sori am hwn. Fai pwyni. Right. Gweithio ti? Mae fe'n gweithio. Fi jyst yn clywed bach o adlais o ochr fi, fi'n credu. Bydd rhaid ni edrych ar yr ail gêm nawr. If a gêm mor ladron yn erbyn y Dreigiau. So pwys a Anders. Right, so we clear up tails. So chwaraewyr eitha cryf yn y gêm hyn eto, ie? Cryf iawn. Opsiwn gyda fi. Hwnnw well. Siarad eto. Siarad nawr? Ydw i'n well neu na?
Na, fi dal yn gyffredin. Right, byddwn ni nôl nawr ar gyfer y gêm nesaf, sef y Morladron yn erbyn y dreigiau. Nôl mewn top. Tria... Right. Beth yw manylion lobby newydd? Na i gwirio nawr. Dwi ddim di cael nhw to. Na i gofyn i right, gad ni gorffen hwnna'r right. Cymryd hwnna mas. Make mas. Okay. Ie, fi dal yn clywed bach o adlau. Sorry am hwn. Felly, dwi'n credu nawn ni gael cyswllt gan y Morladron ar gyfer yr ail gêm nawr i gael y lobby a pethau. A na i rannu hwnna gyda ti. Gwych. Tra meddwl beth baser adlais yma. Bach yn bizarre. Property. Bach yn rhedd. Ie. Ond yn y main gameplay mae fe'n ffain, so... Na, mae dal. Ie, mae fe'n okay fan hyn, felly jyst angen newid pa beth bydda yna gyda'r gwybodaeth ar gyfer y main gameplay. Fi jyst angen efelychu hwnna ar gyfer y pethau eraill. So... Ie, gawn ni weld. Bydd... Camera. Ie, felly edrych ymlaen at yr ail gêm. Bydd yn diddorol i weld sut maen nhw'n ymdopi ar ôl y coll ed yna. Sut nhw'n gallu bownsio nôl. Ie. Ie, so nath nhw ddim wario wair, fyna o gwbl, jyst wedi colli'r rwydyr ar yr awyr fwy'n ydy byd. Ie. Gobeithio na bod gallen nhw dechrau chwarae fel un eto, ti'n bod yn ôl ti gilydd nawr, wedi siarad bach dros yr egl, gobeithio. Gobeithio ti beth ysgwyn o'r gêm na, sy'n lot amser yn nhw, ond gwn i weld. Ie. Bendant. Right. Nawn ni mynd am doriad bach nawr, a byddwn ni nôl gyda streigiau yn erbyn y Morladron. Right, nôl mewn chydig.
Mae poeni dan o'n i ddiwedd yn nawr. So dyma ni nôl gyda gêm cyntaf yr môr ladron yn erbyn y dreigiau. A mae'n edrych fel petai mae'r môr ladron wedi cymryd y gêm cyntaf. Felly, fi'n gwybod pam mae ddim yn gadael ni... So ni wedi dechrau rhag... mewn 9 eiliad, felly... gawn ni weld nawr... beth oedd sgôr yr gêm cyntaf? 1-dim. Right, agos. Waw. Dyma ni then. Dyma ni gweld... A pwy yw'r glas a pwy yw'r oren? Fi'n gwir yn gobeithio bod... 1 munud yn dangos bod sain fi'n dod trwy fan hyn. Nefy blw. GG's. Amdani. Rwy'n sy'n aws i tails awr yn dyn nhw'n yn ôl. Nid bynnag mae'n i mynd. Reit. Fi'n edrych os yw'n i na nawr. Yep. Pwy sy'n rôl iddo mewn dweud? Pam yn barod? Cori. Gêm yn dechrau. Wel, o'n i wedi paratoi overlays hyfryd fan hyn i fynd ar os bydden nhw wedi pigo'r tîmau cywir, bydd e'n edrych yn ffantastig, ond yn anffodus mae tîm dreigiau wedi mynd i'r ochr chwith, sef y glas, y tîm, mae ffordd all round, so, dyna ni. Mae'n poeni. Yr holl gwaith caled na, ond i fe. Na, bant ni. So, collon ni'r gêm cynta, ond 1-dim oedd e, ond fi jyst yn wyndro os oedd hwnna'n gêm swyddog, oedd hwnna'n rhan o'r gêm, neu oedd nhw just mewn lobby gyda'i gilydd yn, bydden nhw ddim wedi marfer. Fi'n cymryd bod nhw'n rhan o'r gêm. So 1-dim i'r môr ladron hyd yma. A Tails yn cwyno bod gyda fe broblem gyda'i gyswllt yn bryd sy'n ddiddorol iawn. Achos Tails i siwr o fod i ddechrau i'r gorau nhw'n fe. Wel, oedd e'n chwaraewr proffesiynol, oedd e. A nawr, ydy e'n hyfforddi nawr hefyd? Oedd e'n hyfforddi tîm i chwarae'n Cymru ar 1 pwynt. Oedd e? Oce. Be maen nhw'n lle fan hyn? Mae Gary Tails gan ergyd am ddim fyna. Oedd ddim eisiau hwnna ar y dreigiau. Na, oedd y ddoi yn nhw fel bethau wedi mynd amdano fe, gadle ei gilydd, a dim un yn nhw wedi cael cyffyrddiad. Anffodus iawn fyna, mae'n lwcus. So 1-dim yw ei o hyd. Mae Bale yn dod mewn ond yn rhwydd iawn i Rapid yn fynd yn gael ei mas. Mae Rapid yn ei bethau chi edrych mor rhwydd o'r tegfa. Mae'n sicr y chwaraew gorau ar y ca gyda dreigiau. Pascal fynd yn rownd yn aros yn y box. Camriolaeth yna, dwi'n cweith yn gallu gael y Bale mewn. Mae Slipe yn un yn dangos bod e'n rhan bwysig iawn o'r tîm ar. Wr i hon mewn. Cangymeriad fyna nawr. So 2 gangymeriad. 2 go. Os bod i'n cael ei dwyllo gyda'r WEL.
rhwyddo fan i'n rhan. Doi ddim. Tigo'r amser iddyn nhw mewn. Subzan, just i'r Kevin. Bach uchel fyna. Yeah. Rapid. Go rapid. O, fricau dros y top. Neb bach rhy bell, ddo. Fe eisiau Subzan ddim yn y bwrw hon. Ddim quite i'n cloen y ffordd ydw e. Pascal, gyr lan i'r awyr fan hyn, ond dwi'n gallu chwarae ddim mewn. Dwi'n cael ei lan o'na, so Span yn neud y dda fyna i gael hwnna band o'r back. Dyle hwnna ddo mas yn rwydd iddyn nhw. Bach rhy agos yna, ti'n cael y postyn yn cynta yna. Just bach lleoli y chwaraewyr. Mae bach gormod o gaps rhwng y chwaraewyr. O, da ni snipe gyda gol. Cael ni'n nôl yn y gêm yma. Gol bwysig. O hwnna'n ergyd dda iawn gyda fyna. Ie. 2-1. Popeth yw aram. Sons pan yn chas o'n un o'n hwnna'n. Tas yn rhywun fyna yn y box yn barod. Peryglis iawn gan y dreigiau. O snipe. Dechrau setlo mewn iddi to nawr, debyg. O! Ddim cweith i gael y cyffyrddi yn y band, ond ergyd yn mynd o'r ofyn un nawr. Na, ddim cweith i gallu gael hwnna drwy ddo. Nôl mewn gyda snipe. Snipe! Rili'n tyfu mewn i bethach. Wedi. O, bron cael ei fyna. Anrwchus iawn i snipes yna. Rapid, ddim wedi cael beth o ddim moyn fyna. Ar y gyda'r gol fan rapid yna. Diolch yn fawr. Eclipse am y dilyn. Neis bod chi'n gallu gwylio'r gêm yma. Gwelliant o fel y fforddwr y tîm. Yeah. Maen nhw'n dechrau siapio nawr. Allu gweld... Dwy'r un. Lovely. Oedd y gwaith pwysig gan Snipes just i gael ar y plat i Rapid. So ti'n gallu teimlo bod nhw yn tyfu mewn i'r gêm a mae'r chwarae a cyd-cysylltu gyda'i gilydd just yn gwella yn y gêm, yn codi hyder yn y gêm yma. Mae Snipes wedi gwella lot yn ystod y ddwy gêm yma. O'r tro cynta na welon ni mewn hare. Sicr ddim y trydydd person rhagor. Mae fe nawr yn rhan o'r ymosod na. Yeah. Dwi'n gwylio fan hyn nawr. Ddim moyn gormod o'r peli yn mynd yn rhydd. Ond wyddyn nhw'n mynd mwyn hwnna gyda. Ond Rapid yn barod amdani. Right, mae Eclipse yn gofyn beth yw'r sgôr y cyfres a 1-0 yw e ar hyn o bryd i'r Morladron. Nath i'n meddwl, ie. Ie. Ddim yn siŵr os oedd gêm arall rhwng ni heb weld. Na, dyna'r broblem achos gafon ni'r cod yn hwyr dwi'n teimlo a oedd cawlach gyda'r pwy oedd yn neud y lobbies gan ochr y leidr. Ond maen nhw yma, ni'n gobeithio taw dim ond 1-0 yw e. Achos os bydden nhw wedi gosod hwn i fyny, bydde yn dweud ar y gwaelod, bydd e? Dwi'n quite yn siŵr pam... Ti'n fel arfer, mae yna fel notches bach. Os e? Wel, am o ni. Ti'n gwybod, pam nhw wedi gosod fyny gêm o gyfres o 5, chi allu gweld ar y gwaelod y sgôr. Reit, oce. Lli holi nhw. Ie, hola nhw. Just i ni gael gwybod. Chos, os mae'n eich lon, bydd hwn i'n gymsi ar ôl. Reit, nôl i'r gêm ar e. Subsan, quite, mae hwnna'n
O, rapid, just about wedi deud digon. Lawr y lein, cofia. Mas o berig am nawr. Pwy sy'n cyrraedd gyda? O, off y polyn. Unrhyw un llun o'r ail. Be rapid li bwrw hon. Na. Subsan oedd yn ôl mewn nawr. Neb yna gyfer ail. Os rwy'n arall na mi gallu bwrw ddyn ôl mewn i'r bocs. Fel sef bod... Wedi cael cadarnhad, dim ond un gêm wedi cael ei chwarae cyn i ni dechrau darlledu. Felly mae un dim yw e i'r Morladron. Wydda fi'n teimlo bod Morladron yn dechrau rafi lawr. A dreigiau dechrau codi stêm, ond dod sy'n dal o'r bethau yma. Laura Clips yn dweud ti gorfod pigo y setyn hwnna. Wel, ar settings fi Eclipse, ond am ryw reswm, oedd mor leidr fod wneud y lobby, a wnaethon nhw ddim, a wnaeth Snipe cymryd yr awenau i greu iddyn nhw, so falle dyna pam, ond dim ots, dyn ni yma i ddweud beth yw'r sgôr, ond gobeithio bydd ddim... lyflu. Maen nhw wedi chael ar y teg iddyn nhw. Fi'n pwysig. Fi'n credu, Eclipse, mae Rapid yn gwybod bod ti'n gwylio. Rhaid bod e, newydd sgorio. Dyna ni. A Rapid i bod yn garreg yn ganol hwn, ar y teg. Mae fe'n... So, un yr un ar e, rhwng pawb. Allu gweld y gwahaniaeth na, ond mae'r VVUQ ma, fi rioed di gweld o'r blaen, ond mae bach o safon dy fefyd, felly, mae Tails gyda, mae fe di chwarae o'r safon i chael hefyd. Felly, mae'r gêm yma reit agored 1-1, cyntaf i dri, popeth i chwarae am. Ydy, ti'n bod, rhai i creu bod Tails yn Supersonic Legend fynd. Ar y tîm yna. Snipe, ti'n Rapid yn amlwg yw'r chwarae gorau ar y tîm a be fi gweld hyd yn hyn. Ond mae Snipe wedi troi lan. Gath tawel iawn ar y dechrau, oedd yn y gêm gyntaf na wylon ni'n yn erbyn y palod. Ond, unwedig yn y gêm diwethaf yna nawr, ynddi nawr yn warin hyderus a yn mynd y bethau yn gloi hefyd. Ni'n gwybod bod cyflwyniad mor bwysig yn Rocket League. Ti'n rhoi hanner eiliad i rywun a bydd yn hanner eiliad lot gormod. Ydy. A chi'n teimlo teimlad bod, mae'n fwy amlwg yn yr awyr na oedd e yn yr gêm cynta a dechrau neu just codi hyder. Ydy. Fi ddim yn gwybod beth sy'n digwydd fan hyn nawr, achos oedd wedi mynd mewn, ond... Mae Tails wedi crasio to. Dyna ni. Lle, bach o reboot neu trio cael... gwell. A drich, mae ping Tails yn iawn nawr. Dyna. Gret. Gawn ni weld os mae pawb arall yn barod fyd. Crasio to, dy fe? Na, mae dal yn cael problem gyda'i gyswllt edrych. Ydy. Reit, fi'n credu bod ni'n barod ar gyfer Game 3. Ydyn? Un yr un yw i, so gyda'i 3 fan ni'n gwybod. A'r ergyd gynta yn dod i'r Morladron. Pascal yn ergydio, ddim cweith yn cael ei tro na. Os na rai person na'n mynd i gymryd mantes, na. So subsod yma sa hon, traw i Rapid i pason. Sim boost ar ôl gyda fe. A'r Morladron yn clirio. Saip yn cael ei mewn, ond Pascal yn yr y wal fyna'n barod amdano fe. Y bump yna ar Pascal gan Rapid, jyst yn agor pethau fyny i Subsan. Eisiau rwy'n mynd lan am hon nawr. Snipe eto, dechnegol iawn yn cael y bel yn ôl mewn.
Rapid yn... O, mae wedi cael ei nôl. Oedd e bron rhoi big yn bach bod y glis cyfle iddyn nhw fyna nawr. Ond Snipe yn tria dangos beth mae'n gwneud. Right, mae Swbsa di gael ddal ar ran fan hyn nawr. Rapid sy'n dod nôl â hon. Y reflip reset, a wedi cael ei... Am gol hyfryd. Rapid yn dangos ei doniau yna. Just... So, yw'r flip reset yn cyffwrdd ar bel gyda Dani Garef yna, fel sy'n galluogi fel un flip ychwanegol ar ôl ni to. Ie, oedd hwnna'n flip reset hyfryd fan'na. Waw. Cyfle fe nawr. O, Snipe. Just about i gael hwnna dros off y linell. Rapus yn bwrw lan yr awyr o dal y bryglis. Ond Swspan yn neud beth mae wedi bod yn edrych drwy gym i gyd yn clirio lan. Slice yn bwrw nôl. Os neb yn un yn dilyn lan ar hyn ryd. So bach amser gyda Pascal. Subsan. Snipe yna, just i gwirio fe i'r canol. Na, ddim cweit. Ddim cweit hwnna. Mae wedi bod yn ein dda drwy'r gym. Swspan yn eto just yn solid iawn, just yn neud siŵr bod e'n cael y bel y mas pan mae'n bwrw ddi. Ddim mor dechnegol ar ddoi arall y bosib, ond yn sicr neu gwaith cyn bwysicr yn nhw. Wel, yn y treialau, oedd un o'r elfennau oedd yn grif iawn dy Swbsan, oedd jyst ei cyfathrebu. Mor clir gyda penderfyniadau a faint mor... oedd e jyst mor hawdd i chwarae gyda dyna oedd yr adborth gan gweld y chwaraewyr a gan y ffordd. Mae'n peth mawr yn Rocket League achos gyda'r sgiliau'r doniau a'r triciau, ond os chi ddim gyda rhywun chi'n gallu deall neu ymddiried ynddo, mae hwnna ddim yn meddwl lot, really. Mae'n mor bwysig. Yn sicr, yn rhan mawr o'r Rocket League cyfathrebu, y dweud i chi rofflu ar y ca. Ond ni ddim wedi sôn am y gol, a flip reset arall wrth Rapus fyna i gael gol annibynnol unigol arall. Gwych wrth Rapid. O'n i'n gwybod bod y talent na gyda fe, ond felly y ddoi gol yna'n really dangos bod e yn rhywun sydd yn mynd i fod yn pwysig iawn i'r dreigiau i gadw nhw ddim yn y gêm, ond yn ennill gamer yr adyn. Wel, mae jyst yn ychwanegu mwy a mwy i'w highlight reel godidog. Mae siŵr fod gyda unrhyw un sydd wedi gweld y clips neu sydd gweld ar y we sydd gyda fe. Ond i cyffroes i weld, ond i weld e mewn gêm gystadleuol yn chwarae'r dreigiau, mae fe jyst yn hyfryd. Odi. O! Bron na. Odi. Dilyn fyny? O, swbsa war y tig. Right, wedi gael on. Hwn o bwysig i'r apus fwrw hon, mae wedi fyd nôl mewn. Mae hwn, os o'n fal cywn ti gael gafel ar hon, mae doi nôl. Swbsan wedi clapu ni. O'r postyn oedd o'n mor lwcus. Snipes yn ei clirio lan. Pêl rydd fan hyn. Ddim yn rhwyddiag ar yr hon. Cyffyddiad da. Gyda fa cyw. Dwi'n siŵr bod neb yn cael gafel ar hwnna. Double arnyn nhw Tails. Tails yn warth i lawr y ca. Mae Rapid yn warau mewn. Pasio lyflu fan'na. Trio mynd am symudiad da arall. Dwi'n cweith i dros hwnna. Tails ar yn dilyn y bel un. Ond Rapid eto yn cael ergydd dda'r bel. Progress iawn. Dim cweith digon cyflym i'r bel. Reit, ni wedi gweld hwn o blaen. Mae wedi dymio un. Rapid! Be chi'n neud? Waw! Drech ar dymu hyn fan hyn ar. Oedd hwnna'n rhywbeth arall. Odi, mae'n sicr yn mwynhau un nawr fan hyn. Fi'n credu, mae bendant di deffro nawr. Oedd larwm di mynd yn hwyr, ond mae bendant yma i chwarae, a...
chi gallu gweld, mae Snipe hefyd wedi gwella, ni wedi trafod hynny gynt, ond mae Rapid a'i sgiliau yn yr awyr a'r triciau mae'n gallu wneud gyda'r bêl, just yn, mae'n gret. Mae'n dangos bod mae ware fyd, mae'n yna dymtasiwn gyda osbarth chwaraewr yn chwaraewr da, gwell a lleill, a beth bod nhw'n dechrau stopo chwarae, ond mae Rapid i penderfynu bod e mai ware, ti'n bod? Ie. Do, 3 gol i ni gol da iawn fan ar gyda fe'n dangos cwpl o sgiliau gwahanol rhwng y 3. Sgiliau lefel uchel hynny yw. Ddim jyst yn y gydion yn driblo a'n phob math o beth achwelon ni fyna. Mae just... bydden ar ôl y gêm cyntaf yna, bydden nhw'n teimlo, o'n nhw ddim cweit fyny'r safon, ond bydden nhw'n... Wel, mae'r ail gêm yn y gyfres yma wedi bod yn dda iawn i weld bod yn dechrau chwarae lot well. Mae Snipe wedi gwella gymaint. Mae Subsan yn solid yn y cefn, a mae Rapid yn, fel ti'n dweud, a mae'n chwarae llawn driciau, a mae'r hyder yn gwella. Mae'n mynd i bod y sefyllfa fel hwn, achos mae nhw'n tîm eitha newydd di cael ei greu ar gyfer y gyngred yma, a mae'n rhaid i nhw gweithio i hun mewn i fe o ran gwybod beth mae'r llall yn neud o fewn yr un tîm. 2-1, os mae Dragon eill hon, nhw sy'n mynd â hi. Os sa'n creu bod ni god diwedd y gêm yn to. Nath Rapid stroi lan yn gêm diwetha, felly bach o surprise i'r criw ma. Ti'n amlwg heb waren erbyn o blaen, yna fe? Ie. Dath e bach mas o unman fyna, oedd e ddim... So gath e gêm dawel felly gêm cynta na pan yn allan nhw. A'r ail gêm i raddau, ond... Dath e roed i ddwylo fel am fyna nawr. Bendant. Pascal mae'n dangos bod ni'n gallu ware hefyd. Rapid yn mynd eto, mae eisiau nhw ddechrau... amlwcus, ond Snipes na i gryrio lan. Mae rhaid i'r Morladron gau Rapid lawr yn awyr yn awr. Does dim dewis yn nhw, maen nhw'n colli hwn heb ni. Bydde ti'n meddwl bydde nhw, hyd yn oed os nhw'n dyblu fyny, bydde chi gorfod cymryd y siawns na, a neu gael rhyw fath o demo neu... Mae'n mynd i bod yn anodd, ond chi yn teimlo, chi jyst methu fforddio... Wel, roi gymaint o amser iddo fe, achos... Mae'n mor dwyllodres, yn dwi e? Sut chi'n fod i amddiffyn yn erbyn rhywun mor mecanyddol cryf, a sy'n gyda gymaint o ffle... Rhaid bod yn poenidio nifer o chwaraewyr mae'n chwarae yn erbyn. Wel, Drexai mae'n ware byn e. Na fi. Yn fach mae'r tîm y drig, ie. Na, oedd pas na fe wedon ni gwneud Snipes yn y gêm yna. Mae fe newid... Mae fel sy'n bod fe a Rapid yn dechrau gelo gyda'i gilydd nawr, yn dechrau chwarae gyda'i gilydd, dechrau diart be mae'r ddou'n gallu neud, dechrau ale maen nhw'n mynd i fynd. Mae'r ddou'n dechrau rhoi ffydd yn ei gilydd, ti'n bod? Ie. Mae Rapid yn dymio. Bouncer fy'n y llawr fyna. Reit, cyfle fan hyn. Fi cyn meddwl rhoi bach o ffigiad fyna cyn mynd, ond oedd Snipes y barwn dan o fe. Tails yn bwrw nôl mewn, Snipes lan, bwrw nôl. Dyma'r gwaniaeth nawr rhwng y gêm hyn a'r gêm gynta na. Ti'n gwybod ni'n sôn bod nhw'n ddim lan yn cysadlu, ddim byd yn yr awyr. Na. Whereas nawr, straight away, straight lan. Maen nhw nawr yn y gêm yma, yn yr awyr. Tas nhw ar y fel un gynne, ti'n wyr beth mae sydd wedi digwydd. Bydden y gêm lot agosach yn yr... Bydden ni'n dweud, falle o safon yma, falle bydden nhw wedi curo'r palod, i ddweud y gwir, ond o ddim... Nawr ti'n gallu gweld y cyfathrebu rhwng Snipe a Rapid, a maen nhw'n dechrau pasio gyda'i gilydd yn yr awyr sy'n edrych lot haws nag mae, a unrhyw un sydd wedi trio chwarae'r gêm yn gwybod dyw e ddim, a i gael
Wel, nawr mae Rapid jyst yn redig y sioe yn diwe. Waw. Odi, so, os mae Rapid yn mynd gael yma i wneud hyn, so mae'n cyfle i'r reigen yn y gyngor yma, yn sicr. Ie, bod nhw wedi colli'r gêm gyntaf, mae'r gemau eraill yn gallu mynd ffordd, gallu helpu y dreigiau, a pwy a wyr, gall ni gweld nhw tua'r frig y gyngrair, tua'r diwedd, ond ni ddim eisiau dweud gormod yn rhy gynnar fan hyn, ond mae'n just neis i weld y gwelliant sydd wedi digwydd o fewn amser byr iawn. Yn sicr, ti'n bod, sa'n i gweld y tîm Pirates mewn ware i tan nawr yn y fe, ond ni'n gwybod bod yna dalent yn y tîm. Ni'n gwybod bod Tails a'r tri o nhw yn lefel uchel iawn yn y gêm. So, testyn clod bod nhw'n ar 5 dim ar y blaen, ti'n bod? Ie. A os arosydd i fel un, yn mynd ar gêm i gyd. Bendant. Wel, mae dal 2 munud 10 eiliad, so mae'r 5 dim yna yn dipyn o... Gallai fynd, oeddi. Mae 5 dim y 2 funud ar ôl, yn mynd fo'n anodd iawn i'r mwrladrodd yn ôl mewn i hon. A pwynt yw hefyd, chi'n gallu gweld, fel dwedwn ni, mae Snipe a Rapid yn joio hunain. Maen nhw'n gallu mynegu hunain, a nhw'n cael hwyl gyda fe nawr. And oedd y struggle y gêm cyntaf, lle oedd nhw'n cael ei giro yn yr awyr, gormod o weithio. A oedd yna gaps hefyd, fi'n credu oedd e just mater o... sut o'n nhw'n lleoli ar y cae, oedd e ddim quite y pellter cywir rhwng y chwaraewyr, ond chi'n gallu gweld son nhw'n fregus o gwbl yn y cefn nawr. Na, maen nhw'n lot cloi achfyd, a nhw'n cael pobl lawr yn dda. Snipe! A'r byddiad dag y Pascal fyna. Mae hon yn bryglis, na... A na beth os... Ni ddim wedi sôn gormod amdano fe, ond... Mae'n un ofnadw o dda, jyst eisiau bod y cefen yma'n weddol solid, ti'n bod? Ie. Jyst neud y gwaith caled na, siŵr o fod y cyfathrebu yn dweud wrth pawb, fi'n ôl boys, ewch chi mlaen. Newch chi beth sy'n angen chi wneud, mae'n ddigon saff yn y cefn fan hyn. A ti dechrau gweld y rotation yn dod mewn i bethach nawr, yr 1-2-3 mae'n digwydd yn naturiol, so nhw'n goffa push amdano fe, neb yn, wedon ni cwbl o bobl yn mynd am yr un pel yn do cyn nawr. Do, ie. Demo pwysig fanna. A Snipe. Chwech dim. Jyst gormod o beri fi mewn i'r box, yw'r mwrladron ddim yn gallu delio gyda'r rhain. Y paso yma to, bach o lwc fanna felly bod hwnna'n dod os o Pauline yn ôl, ond gyda'n lle cynta'n podys bod efo mewn. Yn bendant. Rhaid, 6 i ddim, 15 eiliad ar ôl. I siŵr o fod y weddol saff i weid bod y dreigau mi fynd â hon. Ie. Dwi'n ni'n dechrau pasaf mewn walydd fyd nawr. Maen nhw yn... Dwi'n siŵr bod sy'r dreigau yn siomedig bod dim gêm arall i'r nhw. Ie, achos oedd just y gwelliant trwy y gêm yna yn amlwg, a bydden nhw wrth ei bodda fi'n credu yn herio tîm arall heddiw, ond bu rhaid ni aros tan wythnos nesa, di Mercher, 7:15 bydd y 2 gêm nesa. Rep Cars yn dweud, sut ydych chi heddiw te boys? Sut ydych chi... dyna ni great. Wel, 2 gêm gwych, really, a diddorol i weld. Bu rhaid i ni gael cloc larwm newydd i Rapid ar gyfer y gêm nesaf, i fod yna o'r cychwyn. Achos, o be fi'n gwybod, mae'n syniad i chi gael bach o practis cyn cychwyn gêm gystadleuol hefyd, just i twymo fyny, a mae'n gwir i ddweud o nhw bach yn oer yn cychwyn yn erbyn palod, ond erbyn cyrraedd y môr-ladron, o'n nhw yn y swing o bethau, a oedd chi'n gallu gweld
Ond nhw'n dominyddu'r gêm na. Do, nath nhw'n rili dod i gili fyna fel tîm erbyn diwedd yn y fe wedon ni'r gêm cynta fe wedys nawr. Nhw ddim cweit wedi dyn o lan. Bach yn ara, ddim yn herio neb yn yr awyr, a nhw wedi gadael y palod, gerdded dros nhw braidd yn yr awyr. Ie. Ond, tod unwaith troiodd rapid lan yn yr ail gêm na, to pryd oedd hi gêm 3 pan nath esgorio 3 gol y ben unan, cwbl o flip resets, a cwbl o ffigiadau ben unan. So nath e godi'r tîm un o fwy, a roi'r hyder na i Snipes dechrau chwarae. A yr gêm technegol yma fe'n amlwg yn gallu chwarae hefyd, tra bod Sosban yn clirio lan yn y cefn, a yn dod mewn pan oedd angen wneud y person solid yn ganol popeth. Ie, oce. Wel, gawn ni weld. Fi'n credu nawn ni gadw e fyna am heddiw. Gobeithio chi'n gallu dal gweddill y streams ar Esports Wales hefyd. Oedd gemau Swans yn erbyn yr artistiaid. So Elyrch yn erbyn yr artistiaid. A bydd chi'n gallu ail-wylio hwnna. So chi ddim wedi gweld o chi'n gwylio'r dreigiau. Mae llawer o match-ups hynod o ddiddorol. A chi'n gweld goreion Cymru yn dod i'r frig. Ambell i chwaraewr gwych o America yn sefyllfa'r dreigiau, ond mae yna un o'r Alman, mae'r goreion y byd wedi cael ei ddenu i gystadlu yn cyngrair cynta e chwaraeon Cymru. So mae yna'n rhywbeth. Mae'n rhoi e chwaraeon Cymru ar y map, a mae'n just yn lyflu bod dechreuad o pethau sydd just yn mynd i tyfu. Ie, ti'n modd, mae hwn ddim yn arbrawf i raddau, ond yn sicr yn dro cynta i ni i eich chwaraeon rhoi hwn at ei gili, a fi'n credu dim jyst ar gyfer Rocket League fan hyn fe, ond ar gyfer y gêm arall ni wedi gweld hyd yn hyn hefyd. Mae yna safon uchel di bod, ond hefyd bod yna optimistiaeth, bod yna gyfle i fwy o bobl ddod yn rhan o'r cystadlu yma hefyd ar lefel gwlad. A fel wedon ni gyn eto, mae'n neis gweld ambell i chwaraewr o'r un safod, o safon uwch hefyd yn dod mewn i ddangos i bawb arall beth yw'r ffordd flaen, a gobeithio allwn ni ddysgu yr un pryd wrth gweld y chwaraewyr mawr yna'n dod mewn i bethau hefyd. Wel, diolch yn fawr am ymuno yn y stream hefyd a heddiw, a cyd-sylwebu mae wedi bod yn bleser fel mae wastad yn. So byddwn ni nôl wythnos nesa, di Mercher nesa, yr un amser, yr un pryd, gyda pobl yn barod i chwarae ar amser gobeithio, ond pwy a wyr gyda Rocket League. A byddwn ni'n gyda fwy o gystadlu a fwy o flics a triciau a doniau cyffroi. So o'r doi gêm yna, oedd uchafbwynt fyna, byddwch chi'n dweud? Be oedd wedi sefyll allan i ti, Gwjon? Ti'n bod game 3 yn yr ail... So, yr ail game, round 3, lle oedd Rapid just about y ben unan wedi sgorio 3 gol gyda'r amryw dechnegau yna nath yn dangos y resets, y ffigiadau, y rheolaeth oedd yn dangos yn yr awyr. Ti'n bod, oedd hwnna'n sicr wedi agor llygad o ran. Mae'r chwaraewr ma'n gallu chwarae. A mi fod yn bwysig iawn i'r dreigiau i symud ymlaen a gobeithio i herio yn y gyngred yma, ti'n bod? Bendant. O'n i'n teimlo bod o ran y palod, oedd Bensi wedi sefyll allan, oedd rhai'r goliau nath e sgorio yn gryf iawn, ond just bydd yn... Ti yn teimlo fel, ti wyndro beth bydde wedi digwydd os bydde nhw wedi chwarae, os bydd cyfle arall, bydd na ddim cyfle nawr, achos mae gymaint o gemau i ddod, ond fi'n siŵr gawn ni weld lot o ddrama o fewn y gyngred yma, gyda tîmau yn ennill gemau annisgwyl, a bydd na cyfle, os maen nhw'n cario ymlaen fel maen nhw, mae falle cyfle i nhw i ddod i'r frig, bod nhw wedi colli'r gêm cyntaf. Ie, tyna hun o gryfderau Rocket League fel gêm. Dwi byth ar ben. Dwi hun o os 10 eiliad ar ôl mae'n gyfle sgor o 3 gol. A mae'r beir'n gallu bounce o unrhyw le. So, dwi ddim drostodd nhw, dim ond un maen nhw wedi colli, a yn nôl y dystiolaeth nath ni fyna nawr yn yr ail gêm,
So mae'r tîmau'n weddol hafal, a twyd, fel wedys i nawr, Palos yn y gêm gyntaf yna, yn sicr yr uchafbwynt o nhw'n chwarae oedd Benzi a'r cyswllt a'r cyd chwarae a'r paso o nhw wedi dangos, yn union sydd oedd nhw'n ddechrau chwarae, bod nhw'n paso i'w gili yn rhwydd iawn, a basau'n ddiddorol gweld pa mor bell maen nhw'n mynd. Nawr, ti'n gwybod pwy'n illodd yr gêm Yr elef, ddim to. Fi'n cyffroes i ail edrych ar y gêm na yn ei gyfanrwydd achos, wel, gallu di ddweud, tîm Cymru oedd yr elyrch mewn ffordd achos mae tîm cyntaf Cymru. Wel, fi'n credu dyw Breezy ddim fyna, ond ar wahân i hynny, mae'r tîm i gyd wedi cynrychioli Cymru. Ond, ti o beth, hyd yn oed gyda'r criw na, mae yna bobl ar y ffin falle sy'n gwthio y bobl na, achos maen nhw wedi bod mor lwyddiannus, falle mae ambell i berson fyna sy'n dweud, na, actually, dylen ni gael fy considero ar gyfer y tîm na, ond dyna sy'n cyffroes am y gyngrair, achos mae'n rhoi'r platfform na i'r chwaraewyr ar y ffiniau i gythio roi llawlan, a dweud na, hoffwn ni gael yn y tryout neu beth, a mae'r Masters yn hwyrach ymlaen yn yr blwyddyn. Mae hwnna'n cyfle gwych hefyd, ond mae hwn, mae fe'n gret i gall, achos weithiau mae lot o chwaraewyr eisiau chwarae gyda chwaraewyr specific, ond felly gallen nhw fan hyn wneud hynny, a chi'n gweld match-ups eitha diddorol, byddech chi ddim o reidrwydd wedi gweld o'r blaen, achos mae yna gymaint o tîmau, 8 tîm gwahanol yn y gyngor yma, so mae'r cyfle i gweld chwaraewyr newydd sbon a gallu sgowtio nhw yn gret. Bydde Slayer John Jackson yn hapus iawn fi'n credu gyda'r syniad. Fi'n gwybod mae wedi bod yn gwthio a mae'r datblygiad wedi bod yn hynod ers fe dechrau, ond gallu gweld mae'n really balch iawn o gallu gweld hwn fel mae wedi gosod fyny. Fi di holi rapid os oes gyda fe fy'n gi o Llanfair Pwll bro. Dyna be mae'r tîmoedd rygbi yn neud. Cofio cyfnod Henry a holl pobl o'n nhw gyd gyda rhyw gath neu gi o rhywle yng Nghymru. Rhyw gath neu gi o Cwm Afon rhywle. Bydd hwnna'n gret, ie. Ond y peth doniol fyna yw, wnaeth nhw ennill y medal aur yn gêm ar gymanwlad chwaraeon. Barod, dychmyga nawr os bydden nhw'n cryfhau'r tîm na mwy, bydd rhaid i nhw gael rhyw gystadleuaeth byd fi'n credu. Sa'n gwybod os mae oes na un yn bodoli? Cyngor byd? Cyngor byd. Ti'n fel Super Bowl chwaraeon. Dyna beth fi'n trio dweud. Oes na fath beth. Mae Cymru yn cynrychu... Mae yna gynrychiolaeth Cymru yn y cystadlaethau yma ryngwladol. Beth yw'r peth mwyaf fel y cwpan y byd chwaraeon gyda Rocket League? Yr RLCL a fe. Siwr o fod... Bysa'n credu bod uwch na ni. Beth bynnag mae squishies ni'n chwarae yndo. So na'r fwyaf, siwr o fod. Squishy. Gyfaredd o squishy? Na! Enw chwaraeon. Squishy. Okay. Right, yeah. So, no, ond nag unrhyw tîm, ydy hwnna'n fel gwledydd wedyn? Sa'n credu bod sy'n cwpan byd. Mae'na cwpan Ewropeaidd a mae cwpl o cwpanau fel ai gael. Sa'n gwybod sy'n cwpan byd i gael. Falle rhywbeth i rwy'n ateb i ni rhywun. Newn ni holi nawr rôl. Right, un am tro nes, ond dyna digon o ni wythnos yma. Mae wedi bod yn bleser trafod popeth Rocket League a gweld gwledd i'r llygaid heddiw. A gobeithio bydd e'n parhau nawr yr wythnosau nesaf a mae pethau'n mynd i bod yn diddorol iawn wrth ni'n mynd yn dyfnach mewn i'r gyngor. Wir. Iawn. Hwyl am y tro. Diolch yn fawr. Ta-ra.